Ladies and gentlemen, chapter number 2, Balance of Movement. 第2章、ムーブメントにおけるバランスです。Balance of movement is a very complex subject. Therefore, I need your full attention, total awareness, and open mind. ここでも先入観を持たず、心を開いた状態で聞いてください。We start by clarifying that it is very important to understand the usage of the natural forces. 自然の力を使うことがとても大切だということから始めます。Only when we are able to use these forces as our friends can we increase power and balance through our movement. 自然の力を味方にして初めて私たちのムーブメントはバランスと力強さが増していきます。Which are these forces? We have gravity force, inertia force, centrifugal, and centripetal force. ここでいう自然の力とは重力、慣性、遠心力、求心力の4つです。Later, we also will discuss regarding a mechanical understanding, which is called motion. その後、モーションと呼ぶ動きについてもお話しします。But let's concentrate for the moment on the four natural forces, starting from gravity. まずはこの4つの自然な力について集中します。最初は重力です。If you have already watched chapter number 1, where we discuss personal balance and balance of couple, you will have a good understanding of how to use gravity. 第1章をご覧いただければ、ウエイトの落下、重力をどのようにして使えばよいのか理解していただけましたね。The most important point regarding gravity is that we do not want to have side loads and we want to be constantly on balance. 重力に関して最も大切なことはサイドロードにならないことでした。So we can move to point number 2, inertia. 2つ目のポイントである慣性にテーマを移しましょう。Inertia, ladies and gentlemen, is the force that keeps a ball that you decide to roll continue after you have finished your push. 慣性とはボールを転がしたとき、そのボールを押した後に転がり続ける力のことです。So inertia, it's a force that carries on a previous energy. 慣性とはそれまでのエネルギーが続いていく力のことです。We do not create inertia. Inertia already exists. But as soon as we start moving our body, this force engages. 慣性とは作られるものではありません。ボディを動かし始めると同時に存在します。So I need to be able to redirect this force in order for me to be on balance when I move. 自分のバランスを保つためにもこの力の方向を変えていくことができないとなりません。So for example, if I'm dancing an impetus turn, 例えばインピタスターンを踊るとき、the natural tendency once I create movement, once I create a bigger movement and a bigger energy, is that inertia will want me to continue in my previous direction. 大きなムーブメントを生むときにこの慣性が働き出します。What we always tend to do is to then use muscles to stop that force. するとつい筋肉を使ってその力を止めようとしてしまいます。So we are starting one movement, ムーブメントを起こし始めて、and now we lock our muscles to stop that inertia from continuing. 慣性が続いていくのを止めるために筋肉を固めてしまいます。Of course, this is not good energy-wise for our body. It is the same as riding a bicycle and constantly stopping to change our direction. 自転車に乗って方向を変えるたびに何度も止まるのと同じことです。If you think of the way you ride a bicycle, the first 3 or 4 times we apply pressure on the pedals are the heaviest. 自転車を漕ぐとき、
ペダルの最初の3、4回は重たく感じます。After that, it becomes much easier to keep the natural force continue. その後は自然に力が継続していくので軽くなります。When we decide to change the direction with the bicycle, we do not stop, turn the bicycle and start again. 方向転換をするとき、一旦止まってまた漕ぎ始めるのではありません。But we simply change the direction of our bicycle 単純に進んでいく方向を変えているだけです。by changing the flow of the movement we have created. 起こしたムーブメントの流れを変えるだけです。When we dance, we want to do the same thing. 踊るときも同じことです。Therefore, if I do an impetus turn, energy starting, インピタスタンではエネルギーを起こし始め、I now want to redirect the energy ここでエネルギーの方向を変えます。so that I don't have to stop, use my muscles to stop, and use my muscles to start again. 筋肉を使って止まったり、またスタートしないで済むからです。Therefore, if I do a correct one, 正しくお見せしましょう。you can see that the body is modifying, all the joints are activating in order for me to redirect the flow of inertia that I've created. すべての関節を使い、自分が起こした感性の流れを方向転換します。You have to visualize this force because, of course, we cannot see it and we cannot really feel it at the beginning. イメージしてください。目に見えるものでも最初から実感できるものでもないからです。So, if you visualize water, for example, 例えば川の流れをイメージしてください。you must also feel the speed of the water. So, you must guide this force. 川のスピードも感じなければなりません。力を導いていきます。If I want to move water, I must feel the speed of the water and guide it. I cannot push through it. 川の流れを動かしたいと思ったら、川のスピードを止めることなく導きます。Inertia is the same. I need to feel the speed of inertia. I need to redirect inertia. 感性も同じです。スピードを感じ取り、方向転換をします。I cannot force it. 力で反抗はできません。Therefore, I must have a great respect of the inertia force. 感性の力を大切にしなければなりません。Inertia can help me to become powerful and help me to save my own physical energy. 私は感性によってパワフルにもなれますし、エネルギーを蓄えることもあります。Now, later, we will see some steps that you can practice in order for you to learn how to redirect this energy. 後で練習するためのステップをご紹介しましょう。What you must remember is that inertia and weight are not the same thing. ウエイトと感性を同調させないことが大切です。So one very easy mistake is to start redirecting the weight. ウエイトを方向転換させようとし始める間違いがあります。which causes a side load, which causes a loss of personal balance. 個々のバランスを失ってしまいます。Instead of, the balance must remain vertical, and I can now use my joints to redirect the force, but still maintaining my perfect balance. 関節を使って力の方向を変えますが、バランスは垂直なままです。If we take a throwaway of a sway, arriving maybe from a telemark telespin, テレマークテレスピンからスローアウェイオーバースウェイ、there is a lot of energy and a lot of inertia. There's a directional inertia, there is a rotary inertia. 直線運動、回転運動も含め、たくさんエネルギーのあるステップです。We do not want to arrive with all this power and have to use muscles to stop these forces. このパワーに全部ついていってしまうと、筋肉を使って止めなければなりません。But once again, we want to receive these forces, become aware of inertia, 感性を意識して初めて and redirect inertia 感性の方向を変えることができます。so that it remains our friend. こうして感性を味方につけましょう。If I do an outside change, アウトサイドチェンジ、
1, 2, 3. Very, very common mistake. よくある間違いですね。Because the energy is moving in this direction, we now change our body. Without changing the direction of the energy is pushing us out of balance. エネルギーの向きを変えなかったのでバランスを崩してしまいました。So again, I need to feel how I have to redirect this energy. エネルギーの向きをどう変えたらいいのかを考えます。How do I do this? Of course, by using the activity in my joints. どうすればできるんでしょうか。関節を動かすことによってです。This is also why we cannot have a stiff and hard body. 固まったボディでいてはいけません。Because we must always receive these forces before we can redirect them. まず力を受けられる体でなければならないからです。So I cannot reject a force. 力に反発してはいけません。My body must always be able to receive, to absorb, and redirect. ボディはいつでも吸収して方向を変えることができるようにしなければいけません。This goes for waltz, for tango, for foxtrot, for quickstep, for Viennese waltz. それはワルツ、タンゴ、スローフォックストロット、クイックステップ、ベニーズワルツ、すべて一緒です。And now to point 3 and 4, centrifugal force and centripetal force. 遠心力と求心力についてお話ししましょう。Very often these two big words, centrifugal force and centripetal force, scare people. 聞いたことはありますが分かりづらいとは思いませんか？ I would like to think of them in a very simple way. Centripetal force is a force to the center of the turn. 簡単に言いますと求心力は回転の中心へ向かう力です。Centrifugal force will be a slight resistance to a force. 遠心力はその力に抵抗が加わったものです。Now, I am sure you still do not understand how we can use these two forces. これだけではまだ分かりませんよね。We are applying these forces in relationship to our body and in relationship to the couple. これをダンスに関連させていきましょう。So, for example, if I dance a feather step in foxtrot, 例えばフォックストロットのフェザーステップを例にとります。by simply creating the correct action of my feather step, フェザーステップを踊ってみますと、I naturally have a side of my body which is on the inside of the turn, 私のボディには回転の内側になるサイド、and a side of my body which works on the outside of the turn. それと回転の外側で働くボディに分かれます。Once again, as I mentioned, in relationship to inertia, these are natural forces. Therefore, we only need to understand how they work in order for them to be our friends. これらは自然な力です。ですので、その力がどういうものかを理解するだけで結構です。So, I said centripetal force is a force to the center of the turn. 求心力とは回転の中心へ向かう力だと言いましたね。Centrifugal force is a resistance to a force. 遠心力とはその力への抵抗です。Surely, a resistance to a force does not create power. 抵抗はパワーを生みません。Therefore, you now need to change your approach to a feather step. 皆さんのフェザーステップへのアプローチを変えていただきたいと思います。Because general approach, left side being positive side, left side swinging on the outside of the turn. 左側が積極的なサイドで大きくスイングしていくと考えがちだからです。I need to now therefore concentrate on the centripetal force on the inside of the turn.
私が集中したいのは回転の内側である求心力の方です。By creating energy on the inside of the turn, I will automatically pull my side which is on the outside of this turn. 回転の内側のエネルギーを感じることで外回りのサイドを生み出します。Before I go any further, I will show you a little exercise that you can practice in order for you to feel these two forces. これらの2つの力を感じるためのエクササイズをご覧に入れましょう。As I will show you the exercise, you will understand more how confusing the usage of these two forces can be. この2つの力の使い方がとても複雑であることが分かってきます。But before we go any further, let me ask Masaki to join me on the floor, please. まず瀬古君にフロアに出てきてもらいましょう。So, if I am now centripetal force, so the force on the inside of the turn, まずは私が求心力となります。and Masaki will be the centrifugal force, 瀬古君は遠心力になりま the す。 force on the outside of the turn, which has to be a slight resistance. 回転の外側の力で抵抗を持っています。You can now see that if Masaki does not resist me, ここで瀬古君が抵抗をかけないと we are not creating any power. パワーを生み出すことができません。It doesn't matter how much pull I create, we do not create power. 私が引く力次第ではありません。I therefore need Masaki to give me a slight delay in the movement, which will create a slight resistance, 瀬古君に少し抵抗力を作ってもらいます。in order for us to create centripetal and centrifugal force. ここで遠心力と求心力が生まれます。Who do you see as the positive part of this action? このアクションで積極的なのはどちらの方ですか？ Of course, from the outside, it looks as if Masaki is running around me, and he looks like the positive part. もちろん瀬古君の方がポジティブな方に見えるかもしれません。This is where these two forces can become very confusing. これが複雑なものに見せている落とし穴です。If we now try the same exercise, and I do not apply any force to the center of the turn, 同じことを私が全く力を使わないでやってみましょう。and we now ask Masaki to run gently around me. 瀬古君に私の周りを走ってもらいます。Okay. He is now using a lot of energy to run around me, 彼は自分でたくさんのエネルギーを使っています。but we're not creating any true power. でも私たちは本当のパワーを生み出してはいません。This is because we follow what we see. What we see is a very positive person on the outside of the turn. 目に見えるのは回転の外側の人の動きです。But what we need to understand is the person or the part of the body on the inside that creates that power. 本当に理解しなければいけないのは内側の人間こそパワーを生み出しているということです。So if we do this one more time in the correct way, Masaki on the outside will look as if he is the positive part. 瀬古君は回転の外側で一見積極的に見えます。But in fact, it will give me a slight delay. I will be the powerful one on the inside of the turn. 彼がほんの少し遅らせることによって私が内側でパワフルになれます。I will pull to the center of the turn. Masaki will give me a slight delay. This will create the true power. このことによって本当のパワーが生まれてきます。So, as you can see, these can be very confusing forces, and it is very important for you to understand how to apply them to the body and to the couple. この2つはとても複雑な力です。自分のボディとカップルとの両方にこの力を使うことが大切です。Thank you very much for your help, Masaki. 瀬古君ありがとう。So, if we now relate this to my body, and we go back to the feather step we were discussing earlier, この力をフェザーステップに入れてみてみましょ
If my right side is Luca and my left side is Masaki, 右サイドがルカで左サイドが瀬古くんです。I do not apply the energy on my left side, which is Masaki, going around on the outside, 瀬古くんがエネルギーを発するのではなくて、 but I apply energy on the inside of the turn. 回転の内側にエネルギーがあります。 This can create true power. これが本当のパワーです。 What you still see my left side being the positive one. 見た目には左側の方がポジティブですね。 This is where these forces can be deceiving. こちらは力を受ける方の側です。 So what you normally call negative side, which is the side on the inside of the turn, I call positive side. 回転の内側を私はポジティブなサイドだと思っています。 That is the side where I concentrate on creating the power on the inside of the action. パワーを生むときに集中するサイドだからです。 So if I give you an angle view of a feather step, the positive side will be my left side in visual. 見た目にはフェザーステップは左側がポジティブです。 Mechanically, if I use the forces, my right side moving down and backwards will be the side that is creating the power. 右サイドが後ろへ降りていきパワーを生み出します。 That always allows me to be on balance and to balance my movement with power. そうすることでパワーを保ったムーブメントを作り、さらにバランスを保つことができます。 If my activity is focused on the outside of the turn, that will always pull me out of balance. もし回転の外側に専念してしまうとバランスを崩してしまいます。 Because now I'm not respecting the natural forces, 自然の力を大切にしていないからです。 gravitational, inertia, centrifugal, and centripetal. 重力、慣性、求心力、遠心力です。 So you need to rethink every step you are dancing and find where is the inside of the turn. 皆様のステップもどこが回転の内側かを確認する必要がありますね。 And that will help you to understand and to use centripetal and centrifugal force and therefore achieve better balance of movement and more power. 遠心力と求心力を使うことで力強くバランスよく踊ることができます。 So once again, if I do show you a feather step very slowly, もう一度フェザーステップをゆっくり踊ってみせましょう。 you can see the activity and the energy going through my right side backwards and downwards into my right hip, pulling me through. ご覧のようにエネルギーは私のヒップを通り右、後ろ、下に引かれています。 And not pushing me through, 押していくのではありません。 which as you can see takes me out of balance. これはバランスを崩してしまいます。 This is not only feather step, this is for any step in any dance. フェザーステップだけではなく、すべてのステップに当てはまります。 Two walks in tango. タンゴの Two Walks。 General approach, right side being the positive one. 右サイドがポジティブであると言われています。 No balance. バランスよくありません。 Understanding of inside turn, centripetal force. 回転の内側、求心力を考えてください。 Left side moving back and down. 左サイドが後ろへ、下へと動きます。 I'm grounded, I'm powerful, I am stable. 床に降りてパワフルで安定した踊りになります。 I have balance of movement. ムーブメントにおけるバランスもあります。 Therefore, any step, any action. If we go back to the throwaway over sway, スローウェイオーバースウェイを見てみましょう。 general approach, right side being on the outside, positive action, no balance, and no power. 右サイドをポジティブにしますとバランスが悪くてパワーもありません。 Left side being on the inside of the turn,
pulling. 左サイドが回転の内側で引っ張ります。Stability and power. 安定してパワーがありますね。So if I show you this in position, again, you will see my right side be what seems to be the positive side. 右サイドが積極的に見えます。But all the work is done from my left side, pulling me to the center of my own turn. 本当は左サイドを中心に向かって引いていきます。Impetus turn. インピタスターン。If we stay again to the same steps we mentioned earlier. 先ほど説明したステップを見ていきましょう。I am now dancing on the inside of the turn. So my left side will be my positive side on the inside of the turn. 私の左サイドが回転の内側でポジティブなサイドになります。Now, if we relate this to two bodies, 2人で踊りますと、therefore to the balance of the couple, カップルにおけるバランスです。balance of the couple in movement. ムーブメントにおけるカップル間のバランスです。We always have an inside of the turn and outside of the turn as a couple too. 2人の間でも回転の内側と外側が生まれます。So let's move backwards to the feather step. フェザーステップを例に戻ってみましょう。Who is on the inside of the turn if I had Lorraine in front of me? ロレインと組んでいますと、どちらが回転の内側でしょう。Lorraine would be on the inside of the turn. ロレインですね。So, in relationship to my head and to my partner's head, 私の頭とロレインの頭の関係は、I need to make sure that my head doesn't power through 私は外回りですので、 because I am on the outside of that action. 私の頭は積極的には動かしません。 Therefore, I need to make sure that the person on the inside is now pulling and creating the positive action to the step. 内回りにという人がより積極的になっていきます。If I am doing an impetus turn, and this is where things can become confusing, インピタスターンの場合、特に複雑ですので注意してください。because in relationship to my body, 自分自身のボディでは、 my left side is on the inside of the turn. 左側が回転の内側です。In relationship to the couple, the pull will be created from the right side カップルの間では右側が積極的に引かれます。 because my partner is now in this position. パートナーがこの位置にいるからです。 Therefore, as personally I am very aware of my left side, 私自身左サイドをしっかりと意識しますが、 as a couple, I am very aware of my head moving to the center of the turn. カップル間では自分の頭が回転の中心に向かって動いていくことを意識します。 So now I have two forces, my own personal centripetal force, which is what my left hand is doing, 2つの力が同時に存在します。自分自身の求心力、 and the couple one, which is what my head is doing. そしてカップル間での力、つまり私の頭の動きです。 I do not expect you to understand the usage of these forces just by looking at me doing this. Remember, 3 levels of understanding. So I need you to once again pause your video, find the partner, and try to create these forces and feeling these energies. Where are they going? Where do they want to go? How can I redirect them? これらの力の使い方を簡単に理解できるとは思いませんが、パートナーと一緒にこの力の存在を実感してみてください。Point number 5, motion. 5つ目のテーマ、モーションです。 Motion is another very important aspect so to achieve
perfect balance of movement. モーションは動きながらバランスを取るためにとても重要です。Motion is not related to forces, but it's related to a mechanical activity in the body. モーションは力によってではなく、ボディの意識的な動きと関連しています。In order to create a receiving leg. ウエイトを受け取る動作です。So, good exercise to practice, so to achieve a good motion, is similar to the exercise we did on the previous video, chapter number 1, where we are keeping balance on one foot. モーションのエクササイズは片足のバランスのエクササイズとよく似ています。And we create a free movement on our free leg. フリーレッグで自由なムーブメントを作りましたね。This is the base of good motion. これが良いモーションの基本です。The natural instinct when we walk, when we move, is to move our body first. 歩くとき私たちは本能的にまずボディを動かします。Especially when we are trying to be powerful and create a swing. パワフルにスイングを生み出そうとするときは特にそうなります。So the natural tendency is always to move body and then catch our weight. 自然とボディを先に移動させてウエイトをキャッチしがちです。The motion will help you to create a preparation and a weight transfer. モーションはウエイトを移動させる準備です。So in order to create motion, I need first of all to understand that my hip joint can have 3 planes of movement. モーションするためにはまず股関節で3つの運動が起こせることを理解しましょう。So I do not see my hips as being one unit when they move, ヒップ全体を1個としてスイングするのではなくて、 but I allow each leg to have a frontal plane, so forward and backward, 脚部の前後運動、 a rotary plane, 回転運動、 and a lateral plane. 横への運動を行わせます。I need to have that freedom of articulation in both of my hips in order to achieve maximum possibility of motion. 両方の股関節が自由であることが不可欠です。Mechanically, it does not matter how much I want to move my body 意識的にボディをどれだけ移動したいと思っていても、 without placing my next foot in position. 次の足がポジションに用意していなくては意味がありません。So it doesn't matter. I can try to move my body very, very, very much, but I will only arrive where my foot is. ボディをたくさん移動させようとして足をその場に置くだけとも違います。So am I promoting big steps? Yes. 大きなステップをしたいですか？はい。Am I promoting this type of big steps? Of course not, because this is not on balance. しかしこのような大きなステップをさせたいわけではありません。Am I promoting this type of step? Yes, because I have balance. I have a foot ready to now receive my weight. 自分のウエイトを自分で受け取れるバランスが欲しいんです。Therefore, the first activity, if I wish to move, must always be related to my moving leg, which will then receive my weight. 最初の動作はいつでも次のムービングレッグとつながっています。So if I do a feather step, once again as an example, my first action will be preparation. This is motion. フェザーステップの呼び足のモーションです。Motion before movement. 動く前のモーションです。So I will create motion. I will now receive the weight. This will create movement. モーション、体重移動がムーブメントを作り出します。So you can practice the exercise of keeping your weight on balance over one foot and finding the freedom of articulations through your hips.
finding different positions. So it can be an outside edge, an inside edge. 股関節を自由に動かすエクササイズをしてみてください。アウトサイドエッジやインサイドエッジ、いろんなポジションを試してみましょう。Allowing both hip joints to be free to open 両方の股関節が自由に開くようにして、in order to achieve maximum range. 最大限使えるようにしてください。Now, why is this motion so important? なぜモーションが重要なんでしょう。 It is very important because it allows me to receive my weight 体重を受け入れるためにとても大切です。 on the leg that will become my standing leg. 自分の立つ足にです。 So, if I begin one step when I am standing on the leg, 片方の脚部に立ちステップしようとします。 I am now only using this leg for half a step これらの足を一歩の半分のために使います。 from on to out. ここから次へです。 If I begin a step earlier, ステップを早めに始めますと、 this means now I have all this time as my weight is received from this leg. I have all this time to use my leg. Therefore, I am now doubling the time I have on my new leg. 次の新しい足までに倍の時間を一歩のために使うことができます。 Therefore, my image of a step is never starting from close and finishing close. ステップのイメージはクローズからクローズではなく、 But it is always starting from open, receiving, to open. 常にオープンからスタートし、ウエイトを受け、オープンで終わります。 So that I have time to use my receiving leg. 受ける方の足をゆっくり使うためです。 My receiving leg. 足で受け取ります。 My receiving leg. 受け取ります。 If I transfer weight sideways, I naturally do this. 横へ移動させるときにも、 We will always have a receiving leg ready to absorb our weight. ウエイトを受ける方の足が吸収できるよう準備されています。 This applies also frontally. I'm receiving my weight. これは前後の動きも一緒です。 I'm sure you can appreciate that if I'm in this position, I have no leg to receive my weight. 私がこのポジションにいますと受ける足が見当たらないですね。 What is the difference between catching my weight and receiving my weight? ウエイトをキャッチするのとレシーブするのは何が違うんでしょう。 If I catch my weight, during the transfer, I have no control over my balance. ウエイトの移動をキャッチするとバランスをコントロールすることができません。 So I can control my balance on my left foot. 左足の上から I have no control. I catch on my right foot. 左足でコントロールできずに右足でキャッチ。 This creates stress in the body because we do not feel safe. こうなりますとボディにストレスがかかります。 The brain will automatically send alarm signs to our muscles, which will tighten up. 脳で自動的に筋肉を縮めてしまうんです。 This is natural instinct. If we don't feel safe, we become worried. これは人間の本能で安全でないと感じると不安になります。 I want to allow my brain to relax because it feels constantly safe. 自分の脳を絶えずリラックスさせたいですね。 Safe because it's on balance. バランスが良ければ安心できます。 So,
Just to clarify this point, if I ask Shintaro to join me on the floor now, please. この点を分かりやすくお話しするためにしんちゃんに手伝ってもらいましょう。 And let's say that I am the right leg and Shintaro is the left leg. 私が右足、しんちゃんが左足です。 The tennis ball that Shintaro has in his hand, it's our body weight. 彼が持っているテニスボールがボディウェイトだとします。 If I am now catching the ball, ボールをキャッチしようとすると it's okay. なんとかできます。 We can control the ball now. 今度はボールをコントロールしようとしましょう。 We have no control once I throw the ball, and then Shintaro hopefully will be able to catch the ball on the other side. 投げる側はコントロールできませんから、しんちゃんがうまくキャッチすることを祈るだけです。 Now, can you imagine doing the same exercise with music? 同じエクササイズを音楽に合わせて行うとイメージしてください。 And let's say I said and I decided that on beat 2, this ball must arrive in Shintaro's hand. そして2拍目でこのボールがしんちゃんの手に渡るとします。 That is not easy それはそんなに簡単ではありません。 because I can decide when I'm sending the ball, というのはボールは投げられますが、 but I have no control over the transfer of this ball. そのボール自体をコントロールはできません。 Therefore, this simple movement would become very stressful. ということはシンプルなムーブメントではなくなってしまいます。 If I want, instead of catch my weight, if I want to receive my weight, そこでキャッチする代わりに受けたいと思ったら、 Shintaro has to prepare. しんちゃんは準備してなければいけません。 Now we can control the timing of transfer. I can prepare. Now we can do this faster. 今度は移動のタイミングをコントロールできます。早くしたり、 Slower, very slowly. Very fast. Very slowly. And we are constantly able to control our weight transfer. このようにコントロールできます。 Shintaro, thank you very much. しんちゃんどうもありがとう。 So, the movement that my arm does in order to prepare 今アームが行ったムーブメントは is the movement that my leg must make 私の足と同じムーブメントです。 in order to receive. 受け取るためです。 So, when I listen to music, 音楽を聴いていますと、 the music will not go in my body first, 音楽は最初に自分のボディに入ってはいきません。 but the music will always go in my emotion first. 音楽はまず最初に私のモーションに入っていきます。 In order to prepare my weight transfer. ウエイトの移動を準備するためです。 I repeat, I do not want just a big step. ただ単に大きくステップするのではありません。 We are creating an overlap of one leg that is receiving the weight while the other leg is preparing. 足から足へウエイトを迎え入れる間に準備しています。 So we are constantly engaging both legs 両方の足が絶えず噛み合わさり、 in order to control our speed of weight change. スピードをコントロールしています。 This, in association to our personal balance, our balance of the couple, the understanding of the four forces 個々のバランス、カップルでのバランス、そして4つの力を理解することを関連させることによって、 will allow for perfect balance in movement. ムーブメントにおける完璧なバランスが生まれます。
Perfect balance in movement will allow you to express any type of action you wish to create. ムーブメントにおけるバランスがあってこそどんなアクションも表現することができます。At any speed どんなスピードでも and in any direction. どの方向にも Without losing that feeling of stability 自由自在で安定感があります。that makes sure that the body stays free and flexible. その安定感はボディを自由で柔らかいままに保っていきます。But now, Lorraine and I will show you a very simple exercise with very slow music you can practice in order to achieve better understanding of motion. それではロレインと私でゆっくりな音楽に合わせてモーションをよりよく理解するためのエクササイズをお見せします。Ladies and gentlemen, our team has now joined us. それではみんなに入ってきてもらいましょう。We will now show you a few simple steps. First of all, not applying the correct mechanics and correct forces. シンプルなステップで最初は正しい仕組みと力を使わずに踊ります。And on the second try, they will show you with the correct forces. その後、正しい力を使って踊ります。So first of all, we have Masaki and Chiaki showing a very simple waltz step. まさきと千秋がシンプルなワルツのステップをお見せします。Without the correct usage of inertia force. 慣性力を正しく使わないで踊ります。Joel, could I have the music, please? じゃあ音楽お願いします。Okay, as you can see, the dancing was not bad because, of course, Masaki and Chiaki are very good dancers. But the flow of energy was not there, there was tension in the body, and this burned a lot of natural energy from them. So let's see the same step one more time, now respecting the usage of inertia. 悪くない踊りですが、エネルギーの流れがなく、ボディに余計なテンションがあります。もう一度同じステップを感性の力を大切にして踊ってもらいましょう。As you can see, very different dancing. 見違えるような踊りになりましたね。Beautiful flow, beautiful coordination, and a much more emotional approach to their dancing. 美しい流れと調和、感情にあふれたものになりました。
Now we will have Ito-san and Yukiko, and they will dance natural turn, spin turn, turning lock. Firstly, not using centrifugal and centripetal force. Now, this took a very long time of preparation. まずは遠心力と求心力を使わないで踊ってもらいます。Ito-san is a very experienced dancer, and we dedicated many hours to make sure that he could do a bad one. 伊藤さんはベテランダンサーですので、悪い例には時間がかかりました。Now I think we have managed to do something which is not so good, and then a fantastic one afterwards. それほど良くない例、その後素晴らしい踊りと共にご覧ください。Joel, could I have the music, please? ジョー、音楽をお願いします。As you can see, once again, not a lot of emotion, not a lot of power. Still not bad dancing, of course. それほど悪くありませんが、感情やパワーが見えませんね。Now let's look at Ito-san and Yukiko one more time with the full usage of centrifugal and centripetal force. 今度は遠心力と求心力を最大限使って踊ってもらいます。As you can see, ladies and gentlemen, much greater balance. ご覧のように素晴らしいバランスの踊りになりましたね。More power and more emotional dancing. 力強く感情のこもった踊りになりました。Now, Shintaro and Kumiko will present you with the foxtrot. They will dance for you feather step, reverse turn, feather finish, and three step. 今度は柳橋組がスローフォックストロットをお見せします。The first attempt will be danced without any motion. まずはモーションを取り入れないで踊ってもらいます。Joel, could I have the music, please? ジョー、音楽お願いします。As you can see, once again, no emotion, no big power, no big movement. ご覧のように感情やパワー、ムーブメントも見えない踊りです。Now, Shintaro and Kumi, probably the best and most talented couple from Japan of the last century, will show you their beautiful foxtrot with full usage of all the forces. 今度は柳橋組に今までの説明全部の力を使い美しいフォックストロットを踊ってもらいましょう。Wonderful dancing. I'm sure you can all see the big difference. 素晴らしい踊りです。大きな違いをご覧いただけたでしょうか。And now we will continue with more of the same. 同じような例をもっと続けてみていきましょう。Ladies and gentlemen, the foxtrot. フォックストロットです。
As you can see, very small range, ご覧のように変化が少なく、 no emotion. But now Mazaki and Chiaki will use all the information from chapter 1 and chapter 2 and present once again the same step. 感情もない踊りでした。今度は同じステップで今までのインフォメーションを使い踊ってもらいます。Great dancing. And now, let's move on to tango. 素晴らしい踊りですね。And now Ito-san and Yukiko will present the same step using all the information from chapter 1 and chapter 2. 今度は2人に同じステップを、インフォメーションを考えて踊ってもらいます。As you can see, very big difference in all the action in the tango, the balance, the aggression of tango. アクション、バランス、攻撃性などすべてに大きな違いが見えますね。And now let's move to the next tango. それでは次の単語に移りましょう。And now Shintaro and Kumi will present the same step also by using chapter 1 and chapter 2. And this will be the last dance of this section. 最後に2人に第1章と第2章の情報を利用して同じステップを踊っていただきましょう。Ladies and gentlemen, we have now reached the last section of this chapter 2. 皆さん、第2章最後のテーマです。Total joint coordination. 総合的な関節のコーディネーションです。When you will be able to use the information from chapter 1 and chapter 2 and being able to combine them, 第1章、2章の情報を組み合わせて使うことができますと、therefore, personal balance, balance of the couple, 個々のバランス、カップルでのバランス、and balance of movement, そしてムーブメントにおけるバランスのことですが、you should feel in your body a total activity of joints. そうしますと今度は関節の総合的な運動を感じるはずです。This activity is requested in order to keep a constant vertical weight fall. これは体重を垂直に下ろすために必要なことです。So, every single time I am using my body, I feel a total usage of every single joint in the body. ボディを使うときはいつも関節が使われていると感じてください。And the energy created by the rotation of all these joints, it's always ending
downwards. 関節を使い生み出したエネルギーは常に下へ流れていきます。In order to respect gravitational force. そして重力を感じます。And in order to feel the vertical weight fall. 垂直に上と下ろすために大切なことです。So you can see that as I move my body, I am always very aware of bending the body. ご覧のように私はボディを常に自由に動かそうとしています。And not trying to copy the same movements, but stretching at the same time. 曲げたり伸ばしたりの動作です。So let me introduce you a dear friend, which will help you understand how we can coordinate the body. ボディの仕組みを理解するためにこちらを紹介したいと思います。The name of our dear friend is Isidoro. ニックネームはイージー道路です。As you can see, the four upper points ご覧のように上に4つのポイントがあります。relate to the four upper points in the body. 1, 2, 3, and 4. この4つの点を上半身に置き換えていきます。The center センターは is representing the vertical weight fall. ウエイトの垂直な落下を示しています。The 4 points at the bottom, 1, 2, 3, and 4, 下の方の4つの点は represent my hips. 私のヒップを表しています。So 1 and 2 and 3 and 4. ご覧のように4つの点です。If we look at Isidoro moving, イージー道路が動いているのを見ていただくと you can see that every single joint is now involved in keeping the central part as still as possible. 中心を静かに保ったまま一つ一つの関節が関連し合っているのがお分かりいただけると思います。So, let's put Isidoro at rest. 彼には休憩してもらいましょう。And let's now see how the body can work in the same way. これと同じようにボディがどういうふうに機能するのか見ていきましょう。So again, let's use visualization. イメージしてみてください。So 1, 2, 3 upper shoulder blade, 4 upper shoulder blade. この1、2点、肩甲骨の上、 Lower hip, lower hip, upper hip, upper hip. ヒップの下とヒップの上部です。Remember, I am always talking about joints, therefore bones. 私が話しているのはすべて関節、骨組みのことです。So we now have 4 points at the top, 上半身に4つのポイント、 4 points at the center. 4つのポイントがセンターにあり、 And just to make it a little more complex, 4 points on our feet. 複雑ですが足にも4つのポイントがあります。Where are these 4 points? On my foot, if this is my foot, 1, 2, 3, and 4. この手を足とするとこの4つです。Now, by creating this vision of 4, 8, 12 moving parts, この4つ、8つ、12のポイントを鮮明にイメージすることで、 I can now create a total relationship from my foot pressure フットプレッシャーからすべてを関連させることができます。And when I describe foot pressure, I mean the toes creating different angle of pressure on the floor. フットプレッシャーとは足の指が作る床への圧力のことです。
So I create a relationship between the foot pressure, the hip activity, and the shoulder activity. フットプレッシャーとヒップ、ショルダーの動きを関連させます。In order to create this connection and this relationship and this coordination, このコネクションや関係を生み出すためには、of course, I need to include every single joint in my body. すべての関節一つ一つを関連させる必要があります。And as we mentioned on chapter 1, the spine has a very strong influence on this activity. 第1章でお話ししましたが、背骨はこの運動においてとても強い影響があります。So, ladies and gentlemen, I need to be able to use all my body in every possible way in order to protect my vertical weight fall. 自分のウエイトを垂直に下ろすためにもボディのすべてを使えるようにしておきましょう。 At the muscle level, I'm constantly aware of my feet, creating foot pressure on the floor in order to modify the activity in my body. 自分の足の裏の筋肉は使っている感覚があります。フットプレッシャーでボディの動きを調節しています。So I can pull the floor with my toes. トーでフロアを引いたり、I can push the floor with my toes. トーでフロアを押したり。And as you can see, this creates a movement 私のボディのすべてが in every part of my body. ご覧のように動き出します。If I want to go to the left, I will push the floor to the right. 左へ行きたいときにはフロアを右へ押します。If I want to go to the right, I will push the floor to the left. 右へ行きたいと思ったら左へフロアを押します。No different from swimming. 水泳と同じです。So the effort of my foot pressure, it's always opposite to my direction of movement. 動きの方向と反対に向けてフットプレッシャーをかけます。This will create an upward feel through the body これによってボディが引き上がる感覚があります。because of a pressure into the floor. フロアへのプレッシャーがそうなっているんです。Not a pressure from my legs, 自分の脚部を使うのではありません。 but a pressure from my toes. 足の指のプレッシャーです。It is a lovely image, the one of thinking of the body standing still and of the floor being pushed away from you, under you. ボディはその場でフロアが自分の下で動いているようなイメージが分かりやすいかもしれません。 At the same time, from the upper body, それと同時に上半身は I will now create a down force by bending the joints, by rotating the joint, bending the body. 関節を回転させたり曲げたりすることで下への力を作ります。 So to constantly have these two forces working together, towards each other. この2つの力がお互いに途切れることなく作用し続けます。 So what I do not want to do, I do not want to split these forces. この2つの力を分けてしまうことはしません。 Therefore, I do not want to work with my legs downwards 脚部を下へと使い、 and with my body upwards. ボディを上の方へという使い方はしません。 This creates the two forces to separate. 2つの力を分けてしまいます。 This we do not want. これは間違いです。 This makes us weak and non-able to coordinate correctly. 弱く見え、調和させることもできません。 So, if I want to sum up the feeling I have in my body when I dance, the only part where I'm consciously physical and muscular are my toes. 筋肉の力強さを意識する唯一の場所は足の指です。 In every part of the body, その他の部分では I am totally aware of joints activity, counter rotations in order to feel the weight. ウエイトを感じるために関節の自由な動きや逆回転を意識します。 Therefore, if we take this feather step again as an example,
もう一度フェザーステップを例にとってみます。My feet will pull me through 足の裏が私を引っ張っています。by pulling the floor under me. フロアを引っ張ることによってです。But they will not just pull in a straight manner. ただまっすぐに引っ張るのではありません。They will have many different kind of angles in order to make every other joint in my body respond. 関節が反応できるようにさまざまな角度で行います。At the same time, from the top of my body, I will now bend the body downwards and create down force, 同時に上半身は下へと自由に曲げることで力を生み出しています。created by gravity, inertia, centrifugal and centripetal force. 重力、慣性力、遠心力、求心力によって生まれます。So that again I create this very strong relationship within my body. この力強い関係はボディの中で作られたものです。So the body would be bending, ボディは曲げられます。compressing. You can see my upper body is now compressing to my receiving leg. 上半身が受ける脚部に向かって圧縮されているのが分かりますね。As I transfer weight, the foot is pulling. ウエイトを移動させるときは足で引っ張ります。My upper body is still compressing downwards to create this very, very strong feel of compact energy flow. 上半身は下へと圧縮し続け、エネルギーが流れている感覚を生み出します。So the body does not feel compact. ボディは小さく感じません。The body feels with many satellites moving. ボディはたくさんの衛星が動いているのを感じます。Satellites being every single joint in the body. 衛星イコール関節のことです。But all the energies created are all channeled in a very compact way. 生み出されたエネルギーはとてもコンパクトに流れていきます。This allows for freedom and power at the same time. 自由と力強さが同時に生み出されます。So I can be free and powerful all the time, whichever step I may choose to dance. どんなステップを踊っても自由で力強くいられます。I think you will probably be able to see on this video these energies crossing over. 皆さんにはエネルギーの交差をご覧いただけていると思いますが、 But just to give you the last visualization of the package between chapter 1 and chapter 2, 第1章2章のイメージをお見せしたいと思います。 Lauren and I will finish with a beautiful and emotional foxtrot. 私たちの感情豊かなスローフォックストロットをご覧ください。